Za początek istnienia Kaszubskiego Pułku Strzelców Pomorskich uważa się około 15 października, kiedy porucznik Kowalski pojawił się w Poznaniu wraz z oficerami, żeby przejąć dowodzenie nad kadrą oficerską pułku. Już około 20 października pojawił się w Belwederze wraz z delegacją u wodza naczelnego Józefa Piłsudskiego. Wtedy delegacja Kaszubów, bo nie była to tylko delegacja wojskowa, poprosiła o to, żeby wódz naczelny objął szefostwo nad pułkiem. Bardzo niewiele pułków mogło to imię nosić. Na tym spotkaniu również Kaszubi przysięgli swoje przywiązanie do Polski. No i tutaj uderzyli mocno w serce Józefa Piłsudskiego i dlatego zgodził się, tak, na to szefostwo. W roku 20, kiedy powstała 16. Dywizja Piechoty, wówczas jednostka, którą był właśnie 66. Pułk, zyskał miano Kaszubskiego Pułku Piechoty. Dlaczego? Dlatego, że w 19 roku głównymi członkami tej jednostki byli Kaszubi, byli ochotnicy kaszubscy i w tym 20 roku właśnie zrobiono to jako symbol przywiązania Kaszub do Polski. Pierwszą bitwę, jaką stoczył nasz pułk w wojnie polsko-bolszewickiej, była bitwa pod Bobrykami. Bitwa ta zakończyła się sromotną klęską wojsk sowieckich. Walka była bardzo zacięta. Rozpoczęła się ona od tego, że patrol zwiadowczy wysłany pod dowództwem chorążego Jana Hirsza natknął się na maszerujące kolumny 216 Pułku imienia Lenina. Patrol podprowadził pułk pod nasze karabiny maszynowe i rozpoczęła się całodzienna bitwa. Początkowo losy bitwy przechylały się na stronę rosyjską, jednakże zaciętność naszych żołnierzy, atak przy pomocy granatów, atak białą bronią przyczynił się do tego, że 216 Pułk został zlikwidowany. Zginęło tam ponad 200 żołnierzy. Bardzo wielu żołnierzy wzięto do niewoli, łącznie z dowódcą pułku oraz sztandarami. Czym walczyli? Przede wszystkim w ich posiadaniu standardowym znajdował się Mauser-Gewehr 98. Wojsko polskie posiadało też karabiny z innych krajów, między innymi z Francji. Mam tu na myśli karabin Lebel, wzór 1896. Jest to karabin o kalibrze 8 mm. Do eliminacji wroga służył również bagnet. Ciekawostkowo mogę powiedzieć, że bagnetów nigdy nie ostrzono. Chodziło o to, żeby zadawać nim jak największe rany. Żołnierz też posiadał granaty. W Polsce przedwojennej były to granaty również niemieckie, wzór 17, Stillhand granatę. Czasami też niektórzy nazywają je tłuczkami do kartofli, bo mają taki kształt. My mamy na wyposażeniu granaty wzór 31, obronny, jest z ryflowanego żeliwa, skarbowanego żeliwa. Chodzi o to, żeby po prostu
ładunek wybuchowy rozrywał go na drobne kawałeczki, skutecznie rażąc wroga. Raził nawet do 100 metrów. Zaczepny, nie rozrywał się tak jak obronny na takie dystanse. Jego skorupa rozrywała się, miała ciut mniejszy promień rażenia. Był on używany głównie do ataku. ...66. Pułk Kaszubski był świetnie wyszkolony. Zdobył to wyszkolenie w armii pruskiej, a armia pruska, jak wiadomo, potrafiła szkolić żołnierzy skutecznie. I to było potem wykorzystane przeciwko nim samym, jak się później okazuje, i przeciwko bolszewikom. Reforma w latach 30. ujednoliciła to wszystko i tym samym stało się tak bardziej wszystko czytelne, a przedtem wiadomo, odzyskanie niepodległości po kolei każde sorty mundurowe to jest to, co było dostępne. Żołnierze nie mieli, na jednej kompanii na przykład każdy mógł mieć inny rodzaj broni, inny rodzaj spodni. Nie było tak, że bluza i spodnie były tego samego wzoru. Po pierwsze barwa, nieco inny odcień. Krój też różnił się od tego, nie było klap na piersiach z kieszeniami i były wyższe tutaj kołnierze. Bitwa ta rozpoczęła się 11 września 20 roku i rozpoczęła ona się atakiem naszego pułku na miasto. Zdobycie tego miasta nastąpiło 24 września 1920 roku. Jest to bardzo ważna bitwa w historii pułku, dlatego że pułk samodzielnie walczył o zdobycie miasta. Miasta położonego na lekkim wzniesieniu, otoczonego kanałem królewskim, otoczonego bagnami, w trudnym terenie do zdobycia. W wyniku zdecydowanej przewagi pułków rosyjskich, gdzie stacjonowało w tym mieście 4 pułki piechoty, 4 pułki kawalerii i pułki również artyleryjskie, wspomagane przez 2 pociągi pancerne Trocki i Moskwa. No, była to dosyć duża siła w stosunku do naszego pułku. Atak Rosjan się zakończył, no i Jan pomyślał, że no już walka się zakończyła, więc czas na wycofanie się. I w tym momencie jego koń został ciężko ranny i on zaczął się przekradać, czołgać w kierunku do tego konia, żeby sprawdzić, co się stało. Otrzymał 2 strzały od snajpera bolszewickiego i w tym momencie zginął. To, co czynił w bitwie pod Żabinką, w bitwie na Zakolu Bugu czy Bobrujkach, został on odznaczony krzyżem Virtuti Militare. Jan szczególnie był wrażliwiony na sprawy związane z ochroną w czasie pola bitwy. Każdemu żołnierzowi wpajał, że ty musisz się chronić, ziemia cię uratuje. I trzeba powiedzieć tak, że w momencie swojej śmierci postąpił wbrew tej zasadzie, ponieważ lekko się osłonił i to było przyczyną jego właśnie śmierci. Trzymaj go!
Kościół gromadził tutaj co niedzielę nie tylko żołnierzy 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty, ale również i 8. Pułku Strzelców Konnych, ze względu na to, że Chełmno było jednym z większych garnizonów na Pomorzu i dlatego wszystkie jednostki miały również i orkiestry i często właśnie uroczysta msza święta odbywała się w taki dość konkretny sposób, gdzie żołnierze przychodzili na mszę świętą w bardzo dużej ilości z obydwu chełmińskich jednostek. Historia 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty jest nieco zapomniana. Dlatego jako Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie w ostatnim okresie staramy się popularyzować te ciekawe fragmenty z dziejów Kaszub. Bo to żołnierze 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty przejmowali dla Polski Pomorze w 1920 roku. Dobrze bili bolszewików w wojnie też 1920 roku i później też chwalebnie, chociaż niestety przegranie, bili się w kampanii wrześniowej, bo pułk został rozbity w bitwie nad Bzurą i jego resztki przebijały się do Warszawy przez Las Kampinoski. Dla Kaszubów to jest niezwykle ciekawy i symboliczny element naszej historii, bo żołnierze tego pułku na kołnierzach swoich kurtek, płaszczy mieli czarnego gryfa, symbol Kaszub. Również dzięki nim ten symbol uległ popularyzacji. Obecnie jest moda na różne rekonstrukcje. Wiele młodych ludzi z Pomorza, z Kaszub przebiera się w mundury obcych armii. Dlatego nam, jako Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskiemu, zależy na tym, aby młodzież na Pomorzu, na Kaszubach dokonywała rekonstrukcji, przebierała się w mundury polskie, w mundury związane z naszym regionem. A na pewno historia 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty, jeżeli tylko zostanie tej młodzieży przedstawiona, może być dla niej inspirująca i ciekawa.